ni program ya lero ya Cruise 5. Lero tikucheza ndi a Rex Kalolo. Ife tikuwadziwa ngati a Rex Kalolo, koma iwo akuti yayi ine ndi Rex Kalolo Chatambalala, ndipo iwowa ndi running mate wa chipani cha UDF. Ndakulandira ni program ya Cruise 5. Zikomo kwambiri. Chatambalala akuchokera pati? Maina achifumu amatengera chikhalidwe cha mafumu. Ndi Kalolo ndi nyumba yaing'ono ya Gawaundi imene makhaya temporary kuti Gawaundi amayenda watopa ndi ime pano amampangira kanyumba ka Kalolo. Ndi akalowa muka Kaloloko amakhala chotambalala chifasika nyumba kakatali. Ndi dzina basi Kalolo Chatambalala poti ndifa chifumu. Mmene munene mungati kuti muchokera ku banja la chifumu? Yes. Ine ndi mwana wa Prince Victor. Victor Magora ndi mwana amene anali wachiwiri wa mfumu yaikulu Kalolo. Kulilongwe kuli Kalolo, tikamapita nsewu wopita kuna Mitete. Yes. Kuliso tiye Kalolo. Yes. Kuti kumudzi wanu kumeneko kapena zidakhala bwana? Tiye Kaloloyo. Ehe. Ndi ineyo. Iya, inu. Amene akuti tiye Kalolo ni bambo anga ang'ono panopa. Oh. Amene anayenera kukhala tiye Kalolo anali bambo anga ondibereka koma anatisiya I think in 1997. Okay. Nde chifukwa choti anatisiya nde panalowa ang'ono awo amene ndi amfumu a Kalolo pano. Moti kamati Kalolo ni anthu Kalolo inweni mfumu yeni oti Kalolo zitati zachitikaso ndikhoza kapeza kuti ndine mfumu. Mwavala khoza? Ya bambo angabe. Yeah. Ndito. So kubadwa nkukulira? Kubadwa ninabadwira ku Nchinji 1975 pa 2 July. Koma ninadzakulira kwambiri muno mulilongwe chifukwa cha bambo amagwira ntchito ku Southern Borders. Okay. Ndiye timakhala ku area 25A. Ndiye kuti primary school yonse ndaphunzira pa Lilongwe Demonstration School. Okay. Ndito. Kuchoka kumeneko? Nditachoka pamenepo nasankhidwa kupita pa Bwaira Secondary School. Ndiye naphunzira form 1, form 2, form 3, form 4 pa Bwaira Secondary School. Kenako ndikusankhidwa kupita ku Polytechnic. Kumene nakakhala ko semester imodzi yokha. Okay. Panali challenge ya finances. Okay. Because mai anamwalira 1992. Bamboso nkudzamwalira nde panalibe woti akhoza kundithandiza financially. In that process ndi pamene mapeza scholarship through Ministry of Health imene inali sponsored ndi GTZ. Amafuna akapange train ma medical doctors ku orthopedic area. Okay. Ndieno ntapanga apply natengedwa nkupezeka kuti I got that scholarship ndikupita ku University of Dar es Salaam. Muhimbili University College of Health Sciences Tanzania. Okay. Ndito. So kumene kunakachita maphunziro a udokotala? Kumene kunakapanga maphunziro a udokotala mbali ya mafupa. Muti kamati Dr. Rex Kalolo tunena ndinu di doctor ngati medical doctor kapena popeza masiku ano udokta wachuluka ali samangoti doctor? Ayi ndi zeni za kuchipatala komanso ndi PhD ya theology. Oho. Yes, imene ninapanga nditamaliza science. Ndiye kuti ndi doctor. Doctor. Ndizo lero zukhanga zomakhala jo. Ndi ufumu woso doctor. Mfumu. Doctor mfumu. Doctor mfumu Rex Kalolo Chatambalala. Silinga kwanile polemba kwa zivuta ndati tingotenga kododala. Muzi pochorera kwa panga signature. Mwina ndoti Dr. Rex Kalolo Chatambalala PhD. Kuti lisiyanitse nturi uyu ndo kuchipata. Zikhenga za. So mutapanga maphunziro ana udokotala ku Tanzania. Yes. Munagwirako ntchito muchipatala? Ndagwirako ntchito ku Queen Elizabeth Central Hospital. Okay. Kenako kudzagwira ntchito ku Kaerekera project. Okay. Then pamene ndimakhala ndi full calling kulowa mu ministry. Okay. Ndito. Ndimaona mbiri yanu ndimaona kuti munachita koso amati geology. Ndati zimene anachita maphunziro kapena nangopezekamo kuti apezekamo ayi wantchito? Zimene zinachitika ndiza kuti popita kukayerekera ukamapanga orthopedic technology timapanga deal ndi radiation.
ndiye miyala imene timagwiritsa ntchito kapena mtundu wa light umene timagwiritsa ntchito ndi lithium ndi uranium. Ndiye mgodi uja ndi watsopano ku Malawi. So anthu amene amadziwa radiography anali ndi mwayi waukulu wokagwira ntchito kukayerekera. Ndiye mzungu amene anandilemba ntchito ataona CV ndi knowledge imene ndili nayo anachitana ne chidwi ndi kundiphunzitsa geophysics. Ndiye nasanduka senior geophysicist wa Kayerekera mine. Ndine amene ndimawerengera uranium kuti ndochuluka motani, ni mtundu wanji wa uranium, ndinali ngati link yeniyeni ya mwala ndi geologist. Yes. Ku Queens munagwira ku nthawi yatali bwanji? Ku Queens I think 2 years ngati si 1 year and some months. Yeah. Ku nthambi ya zamafupa ako? Yes. Kumene magwira nthawi kumene magwira. So kuti kugwira ntchito kwenikweni moyo mwanu fo apa muonena za calling imene munalandira kuti mukakhale mtumiki. Tifika kumene koma kuti kugwira ntchito kuti mwalembedwa mugwira ntchito munagwira ntchito nthawi yatali bwanji? Ndagwirapo ku Queensiko ndiye ndadzagwira kwambiri ku Kayerekera. Nditachoka Kayerekera ndimapanga ma consultancies makamaka ndi National AIDS Commission. And I think izimene ndimapanga mpaka pano komanso ndimathandizira kwambiri bungwe la MIA limene Malawi Interfaith AIDS Association. Ndimayithandizira kwambiri mzinthu zambiri malingana kuti chidwi chawo chili ku nkhani ya umoyo wa munthu. Ndiye ndikhoza kunena kuti kugwira kwanga kwa ntchito chidwi changa chachikulu chakhala kwambiri ku umoyo wodzilamulira, self employment. Sindine munthu wabwino kwenikweni kukhala mu employment fani makangati imandilepheretsa kuganiza momwe mwini wake ndimaganizira. Ndetu kukhala olembedwa ntchito chimakhangati chikundivuta kuti chifukwa imakhangati zikundivuta chifukwa choti moyo wanga chidwi changa chachikulu amakhala munthu. Yes, ndili ndi natural interest kuti kodi ndikamuona munthu ndimafuna nimpeze kuti chimene ali nacho cha natural chake chimene sichofuna skulu chake ndi chani nango ngachipange boost bwanji. And apange realize kuti palibe munthu amene adalengedwa osauka pa dziko lapansi. Wina aliyense Mulungu adampatsa a certain unique thing chimene sichifuna phunziro, chimene sichifuna munthu wina wake kukuthandizira koma kungokulozera kuti iwe uli bwino mu ichi utachipanga amplify kupita nacho patsogolo chimene ndi chuma chako. Mmenewo ndi Rex Kalolo chatambalala mulendo wathu program ya Cruise 5. Akunenda afumu komene sindikhulupirirabe zoti ndafumu amene waone kuti kungofuna kuti angodzikira lwendo line kuti paja mudamva kale pa program utu ndalengeza kale ndengo kuchokera komwe kwa Kalolo ku Lilongwe. Iwowa tikakhala nawo pa ndi running mate wa chipani cha UDF moti iwowa ndi Atupele Muluzi ndi tiketi imodzi ndithu kuti tilowe muzisankho za September 2025 ku Malawi. Tikufuna tipumire tichite nyimbo yoyamba. Mumamvera nyimbo? Yes. I know who I am. Yeah, Snatch. Akutelo akuti I know who I am, and I believe he's talking about himself as well. Yes. I know who I am. Kuimba kwa Snatch nyimbo yathu yoyamba program lero ya Cruise 5. Kuchoka kwanu kwa ku Queen Elizabeth Central Hospital ndimamva kuti simunachoke bwinoyi, mudamangidwapo chifukwa choti mudapereka zikalata zabodza zokhudzana ndi maphunziro anu au dokotala. Nkhani imene ndiona? Sizoona. Zona zoti choyambirira ndi chakuti kulibe munthu amene angakhale ndi pepala la chipatala labodza, sizingatheke. Ku Malawi kuno ukamaliza maphunziro a chipatala choyambirira usadakagwire ntchito ku chipatala china chilichonse umapita ku medical council. A medical council amapanga vet. And ineyo ndi ukamba panopa ndi certificate ya medical council, amwe medical practitioner wovomerezedwa ndi boma. So amakhala iyoyo ndi nkhani yoti angolowetsa. Nkhani yoona ndi yakuti ndinamangidwapo koma sizikugwirizana ndi nkhani za chipatala. Kumangidwa kwanu kunakhala bwanji? China chili nchani? Ndinamangidwapo, ndinakhalapo mndende I think 1 year 6 months. Ngati mmamva kuti kuli skulu kundende ndidambitsa ndine ndi Dr. Sam Safuli
komanso a vice president anthawi manager akasimu chilumba. Mitu itatu imeneyi ndimedayambitsa sukulu za ndende m'Malawi muno. Oho. Yes. Aliyense anali ndi zimene amayankha. Tikudziwa kale makesezi ena onsewo. Yanga imakhudzana ndi certificate ya MSCE. Okay. Panali nkhani ya MSCE yanga kuti inapezeka kuti inali ndi duplicate numbers. Kunali wina analinso ndi certificate yomweyo, inenso nali ndi certificate yomweyo, tonse ochokera pa Bwaira Secondary School, koma osiyana zaka. Now, case was complicated because it wasn't our fault, it was the fault imene imachokera ku Manebu. Komano chifukwa choti anthu amafuna amange Lucius Banda, ndi adagwiritsa ntchito kesi yanga mwene makhulupirira ineyo kuti akhale ndi precedent yomangira Lucius Banda. Oh. Yes, chifukwa titafotokoza kuti no, issue ayipange follow kuchokera ku Manebu. Zezo zonse zinatsatidwe. And I was arrested. Nditamangidwa, lawyer amene amayimira wanted kuti tipange appeal. Koma to me, I didn't see any essence yopangira appeal. Then nitamaliza ananditulutsa pa pardon, ananditulutsa ndi Abingwa Mutharika. Atandipeza ndikuphunzitsa. Namangidwira nali ku ndende ya Chichiri. Ndinadzapangidwa transfer fa yankhani za skulu zija kuti tikatseguleso skulu ku Zomba kumene nakakumana ndi Majolowe komanso Samu Mpasu Junior. Anthu awawa ni graduate onsewo ndoko akambawa. Okay. Ndieno after setting school ya ku Zomba anandiwanga transfer nkubwera pa Maula. Ndiye nditayambitsa skulu pa Maula, tsiku limenero Mutharika Abingwa anangobwera. Sinali official visit. Anangolowa pa ndende paja, anandipeza ndi kufotokoza biology ku form 4. Ndanachita chidwi anayima about 5 minutes akuyang'ana. Then atapita mu office mwa OC anafunsa kuti afusini nyamata wina umo akuoneka wanzeru kwambiri ndi ndani. Ndatafotokoza, it was on presidential directive, it wasn't a pardon. Oho. Yes, ana sign and Abingwa Mutharika kuti you can't have such brilliant guys in ndende mtulutseni pompano. Oh. And that's how I moved out of prison. Nsanu mudamangidwa nawo kapena mudamangidwa ndi Lunoka amene mudafanana manambala a certificate. Sinathe kuitsata ifo choti izo zinali zimene amapanga present mu court. Yes, koma dzina latalitchula munthu yenene mandziwa kuti anali 1 year ahead of me. Nde inali complication yakuti zitheka bwanji ine ndinachokapo 1997 pa Bwaira. Certificate ina imonetsa 1996 pa Bwaira. So sinathe kuzitsata ifo kumbuyo kuja ngati mokumbukira bwino makolo ndamene amayendetsa zinthu zambiri. So certificate yanga inamana kanitengera ni bambo. So unfortunately by then my father wasn't alive. Ndiye inali ngati Amanebu nawo akuithawa sakufuna kufotokoza zomveka ifo funso lidatuluka kuti ma certificate osewa ndi anu zikutheka bwanji ya 1996 ndi ya 1997 zikafanane from the same school. And mwina nthawi zino kakhoti wamangidwa koyamba umakanika kuti udzifotokoze chifukwa zinthu zijaso it's a technical issue yakuti iwoma umangoyankhulapo ni omwe kuzionera without knowing kuti enaso akupeza ma faults in that issue and you can't defend lile bwino komano chimene nachipeza ine nchonena kuti chifana ngoti atapanga zimenezo a week later they had to arrest Lucius Banda. Ndiye kwa Lucius Banda they set my case ngati precedent. Mori inuyo mukunena modziguguda pachifuwa kuti palibe chinyengo china semenya chiyo chokudzana ndi certificate ya form 4 ayi. Munthu sindingakapeze distinction ya orthopedic nkulephera form 4 sizingatheke. Yazi kozoteka. Orthopedic ndi kumalo kumene tisati za orthopedic izo inde koma iyi kozoteka. Anthu amaonera standard 8 amaonera form 2 amaonera form 4 wakhoza bwino. Ndio kanene uli for ndakhoza form 4 ndio form 2 sindabe. Yeah, sizingatheke. Ndizoteka. Mukhozo kako kuti uwondikukole kuti mudakazindikira kuti ndilimbikire maphunziro wa nditire koma ukukusinde kuti simunabere. Zikhoza kuteka kuti munabera. Chinthu choyambirira ndi chakuti kosi ndikuine naye olo kumalawi kunoko it's not every doctor who can do it. If you ask medical people they will tell you kuti big brains do that course.
ndi course full of mathematics, physics, biomechanics. So mutu woti ndioganiza mochedwa sungazikwanitse. And even masama from 4 it's a joke. Iyi mapanga involve masamu akuluakulu. So munthu sungapange conquer that utakhoto unalephera form 4 nzosatheka. Simunabere mayesa form 4. Nchifakere certificate ya form 4. Oti mtati mutsatiremo eni maphunzitsira ndikamalalika. Nkhani imene imayigwiritsa ntchito kwambiri. Inu munthu nkukuzani kuti tiye ndipange apiri musakalowe kundende ine nkunena kuti ingozisiyani zimenezo tisapute ndikalowa kundendewo. Kodi tunkhani zezozo zimamveka ukakhala kuti uli ndi knowledge. Ukakhala kuti ulibe knowledge ndi zinthu zovuta. Choyambirira muzoona mwana wamasiye amene walimbikira payekha without anyone helping. Ndagwirapo ntchito as a houseboy kuti ndipeze school fees ya form 4. Ndine munthu uja kuti I don't give up on myself. Nimapanga zinthu pandekha. I push my goals. Ndiyeno anthu amene you push yourself umakhani ulibe nthawi yomadandaula ndi zinthu, you accept whatever comes to you. But umayika investment yayikulu mu moyo kuti as long as I'm alive I'll still rise up. Nchifukwa chake nanoti I know who I am. Nyimbo imeje mandisangalatse for I am not an opinion of anybody. Munakumana ndi Macholo? Macholo wena kumana naye. Anali graduate wati Macholo? Yes, from Polytechnic. Anali munthu otani kwenikweni? Kwa ineyo he was just a brilliant guy. Koma mwina character wise anali ndi issues. Yeah. Fwa ndimona ngala Malawi sana khali ndi moyo womudziwa. Yamangoveka Macholo koma nangasi adakachotsapo ndalama ku banki ndi nthawi zina munthu ukhoza kukhala wanzeru komanso it depends kuti umayenda ndi ndani. Umacheza ndi ndani. Nditacheza naye ni Macholo I discovered ndi munthu wanzeru kwambiri and amathamasamuso kwambiri. Munthu ngati akaba ku banki amene si munthu wambatu yayi. Zima kubako kesi kuti ku banki huku mukhola ata ikapena mbuzi. Kubako ngofunika kuganiza atu kwene. Ndiye ndezeruzo. Kungoti amazika kukola kuika zeruzo. Komoti zeruzo mwina anazika kukola kuika. Chifatu ukafatsa nkuyang'ana nzeru pakhozo kanzeru yabwino ndiyo ipa. Koma ndi nzerube. Nzerube? Yes. Zimakhala kuipa ngapla imota. Yes. Mumadziwa pamene amwalirira? Ndisanami kuti namutsata kwambiri. Chifukwa nditachokako ntabwera pa Maula then antulutsa I had kuyang'ananso moyo wanga kuti ndiuyambanso mwa mtundu wanji. Mwati mudasewezako ndithu ngati nkaidi kwambiri. Kuvala za white. Yes. Unali bwanji munaphunzirako chani moyo wakundende? Munthu ukakhala kundende umakhala munthu osiyana ndi anthu ena. How? Kundende ndi university sobayokha. Eti? Yes. Chinthu chimene chikhoza kumuliritsa munthu amene sadapiteko kundende, amene adapiteko kundende sangalire nawo. Kundende kumathandiza kuchotsa mantha. Ine ndibe mantha ndi munthu wina aliyense. Oho. Amene wina aliyense amene apangako interact ndi namadzoti sindimaopa munthu. Ka uli ndi udindo wanji ndibe nazo ntchito. You're just a human being. Yes. Zimenezo munaphunzira kundendeko? Kundendeko. Chifukwa kundendeko if you are weak, you can't make it. Choyamba uye nodzipanga defend weka. Ukhaleso ndi cholinga. Chifukwa kundende sikutayira nthawi ndiko kuti uphunzireko zinthu zina. Yeah. And umapezeka musero pakati pa anthu amene mwina unkangowamva kuti zigawenga zoopsa. Umakumana nazo masoni maso. Ndio madzaona kuti uyu ali apayo. So ukamakhala naye umapeza suma weaknesses zawo. That is a course on its own. Kuti anthu ati mangu awo paifa jambiri zimete mamva ndi anthu ndithu. Ali kufoka kwawo. Ndithu. Nachezako ndi akaidi ena padzana. Ndi amati kundendetu ponena paja timati akagwire ntchito yakalavula gaga, akagwire kulibe ntchito yakalavula gaga kundende. In fact, what breaks you is kumangokhala kusowa chochita. Before makhala kuti kudzuka mawa. So it's the routine that eventually breaks you kuti ine kwenikweni wanondi kutani. Akuti kumakhala paja poti ndipezeko kena kake kuti ndizichita. Ndizoona zimenezi? Ndinena kuti pakadali pano pandizoona chifukwa choti tili ndi high population mu ndende. Ndiyeno ena abe amagwira ntchito koma ena sagwira ntchito. Aja amene amatengedwa kugwira ntchito ndiwo amakhulupirira. Ntchito zake zotani? Si aja maona uchecha musewu. Amakao checha mmisewu muja nanga nkufuna kumene kuja ngati. Amakalima. Amatojo yakalavula gaga. Yeah, tsono kalavula gagayo.
momwe ndinapangira define ineyo ola ajob inongo kuzanita khalani apa mzingo khawe nebo Chilango. And that's what that person Yes. said. Kuti Yeah. it's not necessarily kuti makakuti mama he mukakumba we mukatani ayi koma kudzuka nkungu Basi kwa ungokhala. munthu oti unazolowera kuti Yes. umadzuka mawu mathamanga usayandikire waya uja ayi ni mlandu usaende muoneka ngati ukupanga mwayo Shanganda- iweyo shanganda- basi umakhala mmoyo wina umene sudaukhalepo yes ndiye plus ukakhala kuti sukuganiza sukuchita china chilichonse bongo umafa nchifake tidayambitsa sukulu kuti ife tipeze zochita tizikhala ngati mabuku tikuwakumbukirabe and mudziwe kuti tidatulutsa ana amene adakhonza ndi mapoints abwino kwambiri m'malawi muno uposa amene ali panja pa waya and zimene zija zidachitika popanda buku lililonse timaphunzitsa anthu aja kuchokera mmutu. That's what I was going to ask you. Kuti mmakani mabuku choko madastara Mwina panova ife kuti mwina kudapita ma donations koma ifeyo momwe timapanga ndi Dr. Sam Safuli kunali umangofotokoza iwo amaphunzitsa geography ine amaphunzitsa mathematics nimaphunzitsa biology nimaphunzitsa chichewa nimaphunzitsa English so ndi zinthu zoti umangofotokoza zopanda syllabus zopanda syllabus kuti lero tiphunzira zapha koma zimatheka komanso ndi skulu yabwino chifukwa imakhala kuti ukuwaphunzitsa ndi momwe ukuwapangira assess kuti anthu awo I think adziwenso chakuti atakalemba mayeso kunatoka ma 6 points ma 12 points really yes kundende and we made it was in front page and that's how government now came in saying kundendeku tiikeko chidwi pa nkhani ya maphunziro muona kuti skulu ipitirira mpaka na lero anamaphunzira ndithu pali kuchakula anthu ndithu oti amazitsata pano kuli anthu ambiri okuna kuti amatha kupezeka ma crimes osiyana-siyana just because of background zawo kuti mwina makolo alibe palibe angalipire school fees koma munthu is functioning so amakapezeka mu chinthu china chimana chipanga posachiwerengera bwino yes mukuwadifenda akaidi yofoni ninunso mkaidi so iyayi oloka muzu anali mkaidi inu mukuonena aya amene wawa anthu anthu ajanda bwino anthu ajanda ndapena matisota komanso bwira Malawi kuno 3/4 ya anthu amene amamangidwa siolakwa anthu amene ni ma criminals ayikani challenge you ndodziwa zoyankha amadziwa zochita samangidwa muamanga ku court akawataya ife amadziwa kuyankha musaiwale kunena kuti lamulo ni nkhani ya facts ndiye ngati anthu ajali ali able to defend themselves nkaidi ndi lawyer payekha amadziwa zimene akulankhula amadziwa kusewera ndi maganizo a munthu and amatha kutuluka ama innocent ambiri ndi amene amamangidwa chifukwa umakangonena ndi momwe ukuyidziwira nkhaniyo so palibe zimenezo utekwa anthu amapanga hando akaidi akudziwa kuti ndikunena zoona kaidi ndi kaidi basi akalowe ine ajowapo kukokani mukhoza kapanga mbwerera pamene kuti ndomwe aja crucify ine osayembekezera lilime linasokonekera koma inu akaja akagwira hayi amayankha poyenera kuyankha sayankha posayenera kuyankha umvetsa kachisoni bwinobwino amadziwa zimene akupanga ifa iwo ali ndi technology ya chinthu chichi yes chinthu choti anapanga sangatulutsepo yes ndipo amadziwa kuti ndikayankha chonchi zikhudzana akandikolera apo apa ndikane apa basi ajowapo kuwafunsa hayi koma mundamodi ninadutsa mnadutsa mmundamo ndenthaime madutsa ayiru mpeme chasowa chinthucho koma ndisindagwireko kaniyata ine madutsa njira ndeto njira yakadutsa pakati pa dimba ukapezeka bwanji munthu zimbiri kumanja ali kati pa dimba ayi madutsa njira ndeto kuneo lunyeza ndi Rex Kalolo Chatambalala amene wandi running mate wa UDF koma apapo tifuna tadziwe kaye bwinobwino kuti kodi kundende adakhalako bwanji atilokosolera okha bwinobwino akadachitako za maphunziro a udokotala koma amene amakumangani kuti mutadutsa kale monsemu mutagwira kale ku chipatalako mutapanga kale zonse zitapanga mutapanga kale yes so makalo omwe uchako muli ndithu a properly qualified medical doctor yes nchifake ndinakamba kuti nimayilumikiza kundale nkhaniyo kuti amasakasaka kuti tsono yuyu kuti kesi yake imveke tiyambire paifazoona mwandale kwambiri akangontenga yeyo yes I think takonzeka tsopano kuti tipe nyimbo number 2 mprogramu ya Cruise 5 ikha nyimbo yanji Waymaker Snatch Snatch Miracle Worker Waymaker
Akuterotu lerotu kuli nyimbo osati zamasewera yani hukonda kwa mlendo wathu wa lero program ya Cruise 5 Rex Kalolo. Pano tukamba zoti mudapezeka ku nkhani ya za chalichi za chipembedzo. Mudapezeka ko bwanji mutalapa kumaula mudaona kuti koma ineyo maso ndilunjike pa mtanda. Munthu ine kubadwa kwanga konse aliyense amamandidziwa ine ndokonda za Mulungu. Olo kundendeko nali mlaliki. Ku skulu ku Tanzania ndinayambitsa TAFES imene imafanana kwambiri ndi SCOM. Yes, and ndinatenga ideology yomwe ya SCOM ndikuyambitsa TAFES. And inapanga spread mpaka inakafika ku Makerere University ku Uganda. Za Mulungu kuyambira kale ndi chinthu chimene ndimachikonda kupanga. Kunoko ku Malawi kuno tidayambitsa gulu limene timati Agape Fellowships and matukazi busa ambiri achina Felix Ngoma tinali nawo mmenemo, kula Bishop Chaula tinali nawo mmenemo umo. Ndine munthu wakuti anthu ambiri amene ndimadziwana nawo akuchokera ku circles achipembedzo. Ndakhala member kwambiri wa SCOMAF. So chipembedzo si nkhani ya chilendo komano kuti ndiyambe kuti ndachitenga kuti full time. Inali nkhani yakuti ndimaona ngati machechi sayankho lina la moyo wa munthu. Ndiye kuti uchipange pansi pa chipembedzo china pansi pa doctrine ina imakhala ngati nkhani yondivutirapo. Ndiye ndi pamene nayamba mpingo wa Order of Liberty Church of All Nations. Matija? Order of Liberty Church of All Nations. Order of Liberty Church of All Nations. Yes. Okay. The idea was ndimakonda anthu amene ali idol. Then ndiwapange study kuti adakhala bwanji mmoyo mwawo, amatachani mmoyo mwawo, then ndilimbikitse chimene chocho. And ndine mbusa amene ndimalimbikitsa kuti mbusa asangokhala theology. Ine azibusa anga ndimagraduate akuti maybe ndi hydra engineer kaya ndi whatever engineer kandi wazachani kenako nomulowe theology. The idea is tikamayang'ana dziko lili kupita digital. Now kukubwerako generation sidzamvera mbusa osadziwa zinthu. Ukuyenera uzimvetsetsa kuti innovation ikuyenda bwanji and how do you apply God in that. Ndimalimbikitsa choncho chifukwa munthu uja akapanga graduate kuti wakakwanitsa kupeza degree yake ku university za normal, then I should maintain spiritually, then we move on. That's how it is. Ndiye kuti mukapezeke kuti mpakana mwayambitsa mpingo wanu ndi chifukwa choti panali zinthu zimene mafuna kuchita zimene maona kuti simukanatha kuchita pansi pake. Zimene ndi zinthu ngati zitizo kwenikweni. Chitsanzo kumumikira munthu chilungamo. Bible pena ukayitsata kwambiri it's full of fictions. Ndiyeno imafunika a strong mind to separate fictions from reality. Zinthu zimene zonsezo zili m'Bible mmoja. Church ambiri amaona Bible as a spiritual book. I've never looked at a Bible as a spiritual book. Ine ndimaona Bible as a political book. Because kwa ine politics ndi science yopeza yankho ku moyo wa munthu. Mukamawerenga Bible mpeza it's about kingdoms, kings, and muli governance yambirimbiri, muli rebellions, muli royalty. Now zimene zijazi ukazipanga spiritualize sizimamveka. Koma ukazitenga ndikuzipanga physicalize, it becomes it produces a champion in you. Because you will understand kuti application ya Bible sikutsizina. Application ya Bible ndiya kuti we should achieve and dominate the world. Yes. So kuti uitenge chonchi mchalichi ndi chinthu china chimene chikhoza kuvuta pa ma doctrines. Chifukwa doctrine imafuna munthu uzingoti yes sir to everything. Ineyo church ndimanena kuti bring your head, challenge me. Ndimalalikira ndikupereka mwayi wa mafunso. I don't believe in church which just lectures people and you go. I don't believe in that. Ndi anthu amafunsadi? Amafunsa. Kucheche watu amafunsa. Kubaba mafunsa mo pasafuse mota challenge kuti akuonetseni kuti mlendo akhoza kuopa. Koma amene amandidziwa amadziwa kuti I love people who challenge things. Sindimakonda mawu akuti I believe, ndimakonda mawu akuti I prove. I must prove God exists.
Don't make me believe. Just prove to me God exists. And I can prove that God exists. Oho. Koma ambiri mudzapeza kuti it's just believing. Nchifukwa chake anthu ambiri alibe interest kuti koma mulungu yalipodi. Chifukwa sitimapereka recipe to prove. Timapereka recipe to believe. So mukaona zimene zizi ndizosokoneza m'mipingo ya eni. Koma ukakhala uli pa mpingo wako auli ndi mwayi wakuti umadzimasula. Kwa nthawi yambiri amona ngati I'm contradicting myself, but panopa if you talk to the people that follow me, you will understand kuti munthu chamaumba anthu. Uli kuti mpingo umenewo? We are in headquarters Karonga, chifukwa ndi umene makhala. Okay. And kuno ndabwera ifa cha nkhani za ndale. Yes. Kuti ndi nthawi ya campaign, so I have to campaign. Uli ku Mzuzu, uli muno Mulilongwe, okay, ku area 25C, uli ku Zomba, komanso ku Blantyre. Ndapfa kuti mumanga chitchali chachikulu kwambiri kumeneko. Ku Karonga, yes. Ku Karonga, yeah. Pa Karonga Chitipa Road. Karonga Chitipa Road, yes. Ndiye abantu ndiri basi zasokonekera nanga si mwamba mwabwera masamutsaka eugene. Ayi. Asamutsa likulu. Kuchokera Karonga. Anthu Amanga Lilongwe. Amona ngati inde yayima ntchito. Iya. Inde yayima ntchito. Sizingateke. Munthu wanzeru amakonzekera moyo wake. Munthu wanzeru. Church chikuyendabe chifukwa ndi ndachinyamata ochuluka amene have produced. Chinthu choyamba. Chinthu chachiwiri sindikuona kusiyana kwa church. Ndikunena kuti munthu mukamvera a president anga atupere mulusi ananena kuti chimene chakandipangitsa kukantenga munthu uyu ndi momwe iyeyo amaganizira za anthu. Ndiye kuti choyambirira mulemekeze UDF ili ndi ukatswiri uwiri kwa ine. Choyambirira ndi okhawa amene amathochotsa MCP mboma, wina aliyense sadachotse ku MCP mboma but UDF. Chachiwiri ichocho nchoona. Chachiwiri amadziwa kuti Malawi wanzeru ali kuti adakatitolera bingu palibe amene angapange challenge ma choices at DPP. I mean UDF. And UDF omwewo they carried up their own research ndi ukandipeza ine sinimapanga ndale. And atandiuza kuti masomphenya ndi awa kuti andigonjetse anandiuza big build, innovation and grow. Ndikuzifotokoza ni momwe amazimvetsetsera kuti atikhoza kuumba Malawiyu and tisayangane kwambiri zimene amatilalikira andale. Ajowa utiyenera kuvomereza kuti ku Malawi kunoko sitingasinthe zinthu pokhapokha titasintha atsogoleri. Anthu anzeru ku Malawi sapanga ndale, anthu anzeru ali m'maofesi umo amaopa ndale, andi kundale kumapita anthu amene mwina they have failed in life. And anthu aja ndi amene akutipangira ma policies. And muona kuti ophunzira ambiri amaopa ndale faja kuti definition ya ndale ku Malawi nkugwetsana. Koma ndale sikugwetsana. Ndale ndi kupeza mayankho pa mafunso amene munthu ali nawo ndi ndale. Game imwe ivungira kuphedi mwansanga kuti sinafike poivungira kumeneko. So tifika kumeneko omwe zosha kwambiri UDF tali bone zo kwambiri tiziba zimene zozo komano namvapo zoti munali ku Calvary Family Church koma anakuchotsani chifukwa cha zaukambelembele zimene munachita kumeneko. Ayi, Calvary Family Church sindachokeko sadandichotseko. Mudachoka adakuchotsani ku Calvary Family Church chifukwa cha zaukambelembele munachita kumeneko. Calvary Family Church MP Mbewe atapanga launch Joseph Anointing umboni woyambirira ndo wanga. Atalalikira zakuti Joseph failed but God used him and amakamba za hope in a young person. That's when I got my scholarship. Ndapita ku Tanzania ndakakhala ku 9 years. Ndabwerera kuno ku Malawi nadzapeza kuti abusa amene ndawazolowera apo chikakula pa force apo anamwalira. Ndiye to reconnect myself, it was a big problem in Calvary Family Church. 1, 2, ntapita ku Blantyre pamene magwira ntchito pa Queens nakumana ndi abusa abanda as Assemblies of God amene amapangarani international congregation
pa health sciences, and he asked me kuti ndikhale interpreter wawo namba wapanga interpret. Later on nakhala interpreter wa ASS Ndovi pa Polytechnic. Now zinthu zimene zijazi inali ngati integration. Ndiye ndamaliza ndapita kukayerekera ndi kumene ino nakhala pasi yambogenzo kuti ine kweni spiritually nimafuna nditapanga chani, and I defined myself. Ndi pamene mata basi ndiyambe gulu langa lokuti sindinambe ngati church, idakula ngati church ifa cha gift imene ndili nayo. I have a gift of healing. Ndikhupa kuti mmadziwa kuti kuchipatala kulibe healing, kuchipatala tili ndi treatment, kulibe buku limakamba za healing, simungayipeze. Healing is divine, but treatment ndimene timaphunzira kuchipatala. We treat, God heals. So nditaona kuti ndikapempherera anthu akumachira. Don't forget I'm a medical doctor. I challenge issues. Ndiye madabwa kuti makeses awawo kuchipatala amaenda chonchi management yake. Apapa ungochula dzina la Yesu zikumatheka. How? And pamene ndimata 3 years ya utumiki umenewu nkuti anthu akufa 79 atadzuka. Mukhoza odabwa kuti malaika sizichulidwa. That's how I am. I hate kupanga publicize zinthu za Mulungu. I don't support zomati munthu mukumulalikira mukunjambula nkuponya mu social media ajowabu agwa iyadikirani kaye. Mudikire ndinuyo. Fusolanu fusani. Mukunena pano pamaso pa Malawi kuti pali anthu 79 anadutsa kupuma ndipo iniyo mutapempherera anayambanso kupuma nkuyamba kumayenda ngati anthu. Yes. Ali Malawi momo pa 79 yes wina ali pa area 18 Mr. Kachingwe amene wo napempherera pa phone anafera pa Medicare pa area 18 under the Dr. Rodney Kalanda. Akalanda adasanduka main partner wa ministry yanga nda 7th day chifukwa cha imfa ya Charles Kachingwe. Yeah. Inuyo mukhoza kale simufalitsa komano odzuka onda amene azitiuza ine ndadzuka ndandose amayankhula komano ma principles. Yes, komasa madzoma principles anga. Ina Joabu ndili ndi gift ya prophecy. Ndakhala president of prophetic ministry Malawi muno. I created that association. Simunga ndimve kwambiri mu social media ndikulankhula za munthu. Inuyo kuona ni chinthu ndikuitanani ku private life kuti ajo ndaona ABCD can you sort out this. Ndivuta kukhulupirira ndi momwe ndilili. Hope mupanga understand. Ndivuta kukhulupirira kuti Malawi muno mukhoza kumwalira anthu 79 declared dead. Munthu uyu wafa kayikeni komanda inu nkuyimitsa nkupemphera munthu cha nkudzuka anthu 79 and we don't get to hear about them. Ndende kuzi alipo ina anamva ndikupanganirisa kwa journalist mmodzi amene anachita chidwi atamva mbiri ina amene ndi Stephen Maseya amagwira ntchito ndi MBC. Yes. Stephen Maseya ine naitanidwa ndi Prophet FT Samuel ku Blantyre. Ndana nduzo ndipempherere chopereka. Then natayike ma envelope pansi then nakaponda ma envelope aja ndi anthu amago chokera mmwamba muja pa Motel Paradise kumagwera pansi. Ndiyeno iye uchataona anadzidzimuka nazo ndi mphamvu ya mtundu wanji so he developed interest. Ndiyakuti ine ndinamvapo ukalonga za munthu ina adaomba munthu pa galimoto mbusa. Inu mnamvapo nkhani imene ndikuti ndineyo amene mudaombayo. Yes. Mutu wa munthu unaphwanyika ndi galimoto. Ndiye chifukwa chakuti chinthu chikakhudza prophet chimasakidwa kwambiri. Apolisi anabwera ochuluka odzapanga investigate nkhani imeneyi. And ambiri amati tifuna magazi mmadziwa zikhulupiriro za anthu. Ndiyeno titapita pa chipatala pa Kalonga District Hospital Mtemboja utagona amene mendetsa sine amendetsa ndabusa ena. Ndeno nankwa ni Mtemboja kuti sungakhale mmimba ya mai yako 9 months only to destroy my name. I refuse that. Come back to life. And he came back. Record imene yoyo you go to Kalonga District Hospital nayo. Wamuto phwanyika? Yes. Ndemo rudarani uda sokerereka. God did it. Ngati munda werenga buku la William Marion Branham. Ngati munda werenga buku la William Marion Branham
1960 amapita ku crusade, anaomba mwana, atamuomba mwana mayi wake adalira momvetsa chisoni, was the only child. William Marion Branham anatuluka mgalimoto yake napempherera, and that body was corrected by God. Ineyo nadziwa za buku limene lili ndili ku secondary school. And that is in my mind. Ndakhala ndikudzifunsa kuti kodi nzotheka. Ndine munthu wa ma argument akuluakulu because ina my scientist ndakamba kale. And chimene makamba ndi chinthu choti ndikuchipanga proof, and I can prove to you kuti enawa makama clinical deaths, enawa makama real deaths, because imfazi nzambirimbiri ena tayika manda mwambirimbiri amoyo malingana ndi technology yathu. Kuti sitinathe kuona kuti kamtima kakugunda pasi. So chifukwa chakumvetsetsa kwa science kuja ndio ukamamvetsetsa the power of God, izimakhala ku advantage side. Koma ukakhala umangodziwa theology komano science sumayimvetsetsa pamakhala mistakes angapo amene amapangidwa. Ndikhoza kupangani chitsanzo, siningapange claim at any point kunena kuti ninaonapo munthu wa HIV atachira. Mwandimvetsa? Because my knowledge is every human being ali ndi ma virus 18 and every human being has HIV. The only thing, its status ya HIV is it reactive or non-reactive. Komano wina aliyense alinayo. Ndiye ikakhala bwino ikwene ikhale ku negative. Koma ikangopita ku positive usonyeza kuti protein wina wasokonekera mthupi. Ndiye kuti munthu ujati manena kuti akudwala. Ndiye bwezi kulibe zopatsirana kachirombo. Mesati matapatsirana kachirombo. Iya, sopano kuti chichewa kuononga. Ino mudapeza ko buku la science la chichewa. It's transmission. Yeah, chichewa chimakanika ku photocopies. Yeah, but it's transmission. The virus is transmitted from person A to person. No, the best way mukapita koyesa magazi amalemba kuti chani reactive na reactive. Sopano zimenezo ndikupeza kapena kupatsa. Yeah, komano inuwe poyamba. Let's say lero mapita you are non-reactive. Now mapita you are non-reactive. Then mwakumana ndi ine. Linalo kupita reactive. Ndiye kuti ine ndapenda kupatsira. Sizingatheka kuti ngokumana ndi ino ngokhala reactive. It's a process pakwena ka incubation. Okay. Incubation is. No, I've simplified the process. Information yathu ndiyo lakwika. Chifukwa imakhala ngati kuti ukangogona ndi munthu watenga. Yes, alesa nako. Inu jawabu muli nako. Koma mwina ndi nani reactive kapena ndi reactive. Ndeti matiti zipatsirana. Iya. Osatupatsirana. Chimachitika ndi chani? Koma kuti zimene mwapanga zikhozopanga affect natural status ya health yako. Depending on mavuto athupira munthu winayo. Ndiye after a period of time ngati ma white blood cells anu akanike to fight those things, ndati pakha development imene pange react on the status ya HIV ja. Chifa virus number 3 ya munthutu amene alibetu si munthu, koma amene ali munthu virus yake number 3 imambitsa HIV1, HIV2 ndi Ebola. Ndeti ndi virus number 4 imene imambitsa chimfine. Nchifake chimfine munthu sabwereza. Kulibe amene adadwala ku chimfine chobwereza. Chimfine chikabwera lero chikatha chimene chidzabwere chidzakhala cha mtundu wina. And we continue like that. So zinthu zikomefaje kuti chichewa kuti uzifotokoze bwino nzovuta. Nde nkhani yake timangopita straight kuti iyayi musayiwale kunati pa nkhani ya HIV chimeti kuletsa ndi kugonana kwa chisawawa. Now, how do we do that? Anthu achatonda nzeru kula public health ali momwemo. Kuli ma pathologians ali momwemo. Ndiye amene ajakoze sentence yokuti zizi zisapitirire. In short, ichi mukatele chimatuluka chonchi. Koma sikuti zimeenda choncho direct. Zimeenda choncho. Tingoyima pakuti zimeenda choncho. Ndibere zimakhalira mmene momo. Kapena mwadankhawa kuti mumayenda nkuvala soti ukali mkatimo. Ose tukwenda nako palibe vuto akuti kungodikira kuti kadzafa mphuka tsiku yakatali yati. Nkhani imene mwanena yodzutsa anthu akufa kuwapempherera kuti anthu ena amene kuti kodi anthu amene wawa bwanji osamapita ku chipatala kumakapempherera anthu. Anthu amatero ndopusa ifo bongo mutu mulibe bongo. Tatuzana amene mutu muli bongo. Ndifusa sofuso. Bwanji adokotala sacho kwa chipatala nkukalalikira anthu kuchalichi. Ntchito ina iliyonse ili ndi malo ake amene amayigwirira.
Yes. Ai. Yes. Inu kupemphera Ndi- kuchiza ndiku- munthu ndikuzani chitsanzo. abwere mchipemphero Ndikuzani chimanga muno chitsanzo. ndani pempherere. As I'm speaking now, kuli police in this country. Mapemphero mzipatala salole. Koma anthu amapemphera. Hayi, All the time. No. Mudavako mawu akuti kuthandiza afumu kuledzera. Mmadziwa mawu. Ayi. Koma anthu amabwera anthu amasoma ndikuze choyamba. abale mu wodi muno tinabwera kudzaona mbaleyo apa koma tisanapite tikufuna kuti tingopemphera. Pemphero limene lija limakhala timanena kuti kuli pemphero la religious, kuli pemphero limene lili charismatic. Ine as I am, ndimaona anthu ambiri azibale anga amwalira alowa m'manda. Okay? Komano when you are ministering, Mulungu amakupatsa ma signs of what he wants to do at that particular time. Nchifake kuli mawu kuti ndifaka apolo a Mulungu. You don't do what you want. Ndimakumbukira kuti the day I prayed for mwana wa mdzukulu wa Abula inu ake akulenje ini. You go to that family. Mwana anafa ku America. Tinapemphera pa phone kono. The doctors in America saw the dead body coming back to life. Abula anandipatsa malo muno mulilongwe just to say thank you. Unfortunately malonda ajatenga American embassy aja. Unfortunately, tikamapita ku state house yoko apa pali 4 seasons. Akupatsani intereshade usati. Yeah, it's not discussion ndoti mwina adapanga ndabula. Chifukwa malaja ndakulu amafika ku mtsinje kuja kumusi uko. Ndifuna ndingomvetsetsa kuti mwana uri makonda ma argument and you like intellectual arguments. Yes. The only reason imene simungakalowe muchipatala nkumpempherera munthu odwala nkumuka kapena munthu olwamwalira nkumuza kuti dzuka yenda ndi chifukwa chonena kuti inu simukuloledwa kachita zimenezo. Not that. Koma kuti amene ajasi malo ake nchifukwa timamanga chalichi. Inuyo ngati mmakhulupirira nyamulani matenda anuwo chifukwa choyambirira mukhulupirire ndinuyo osati ine ndimakhulupirira. Sasa Mulungu ali ndi malo amene amagwirira ntchito. Yes. Mulungu sangagwirire ntchito muchipatala. Yes. Mwamwikira osati so choncho. Tsiku lina Ambuye Yesu amaphunzitsa akuti adaona denga akuchotsa anthu. Poyang'ana mmwamba adaona akulowetsa odwala. Bwanji Ambuye Yesu sadapita ulondola matenda kuchipatala. Ndi chifukwa chani abale a munthu uja ndamadabweretsa matenda kuchalichi. Chinthu choyamba. Chinthu chachiwiri, Mulungu palibe pa dziko lapansi angampange control. Kodi muja adati mudakabwera dzulo Lazaro sakanamwalira anakamudzutsira kuti Lazaro kumanda osati kuchipatala. Inuyo simungapita kumanda ukadzutsa munthu. Yesu adapangako zimenezi. Kenako muzinena kuti ngasatanika tinaona nali kumanda. Yes. Komanso kumandako. Ambuye mukadabwera dzulo ali kuti akuti takayika. Yes. He went straight there. After masiku anga Anamuuza kuti masiku atatu. ndiye ndifusefusa. Anamuuza kuti dzuka anadzuka. Mudakumanapo ndi mbusa aliyense amene adayitanidwa ndi family ina yake kuti wathu wafa mtabwera. Akola atu anthu mu nyumba tu. Olo kwathuso akufa. Kupembe iyayi atama akalolo samani kana. Iya akufa. Anthu amakatenga anthu a Mulungu tipempherereni munthu yadzuke kupemphera. Yeah, tsopano pamene pakulakwika. Yamba kuvunda munthu kena ngoti apa ndiye basi tikayi. Ku church ni maphunzitsa kuti ine momwe ndilili. Ine sindikugwirizana nazo. Mugwirizana nazo. I strongly believe kuti mphamvu ya Mulungu ikhoza kufikira munthu pena pali pose kwina kuli ndizona koma chipatala kayali kumanda kali muchali chimwana mukuyenera mugwitse ntchito mphamvu ya Mulungu. Mumakhulupirira kuti kuli mphatso. Ndipo mphatso has to be managed. Ndikupatsani chitsanzo. Moyo wanga waine olo ku church nimauza ine mtembo ndikawuyang'ana ngati sidze sizinagwedere I will not dare pray. That's my sign. Koma iniyo muyang'ana pomwepo simuonapo chilichonse. Ine when I see sidze nkugwedera nimadziwa kuti God is telling me this can come back to life. Sunga manene kuti nimadzutsa maliro ine ndechamba tunenacho nchifake simungandione ndi nkhani is in social media. Because Mulungu amapanga for a purpose and for a reason. Si entertainment. Ndi chimodzimodzi I don't believe munthu ngobwera nkunoti I will prophesy. What are you prophesying about? Teach the people the word of God. If God wants to speak, he will speak inside the teachings according to what you are teaching. That's how I believe. Ndikuona ngati chimene ndikukhulupirira ni chakuti timvere nyimbo yachitatu. Yes. I believe strongly that we must listen to our third song in Cruise 5. Tikucheza ndi Alex.
Kalolo na mangungu kwambiri mangungu tutsana ndine ineso ni mndodzedzedwa ndi akufuna kuti azisana. Nyimbo number 3 ka nyimbo yanji. Ride not a ride. Ride not a ride. Kuimba kwa Bob Marley mprogram ya Cruise 5. Amakonda soregera amene waungona nyimbo imene si nyimbo wamba ya isiza masewera ya ndi reggae osati ya masewera. Bob Marley Ride not a ride mprogram ya Cruise 5. Mwene mati ndetsa kumatira se. 2 minutes. Ya bwanji kodi. I even pay a wuri jeto. It's a 27 minutes. I am mula bijeba. Eh, jeba ngubwelele ma 15 minutes. Atufeta vera ndani kumathawi ngoba kabe kulile. Alayi ngisandawi ino majambweni. Alayi ngisakuthi hayibe kaye thawi. Ada popolane. Abu wala sawa ila zibwana. Anu wala abu. Oh Joshua. Ala ndio kalwa bwira. Siriroha. Ndai mabathuko. Mamira kwangata amene acha. Ndai mabathuko. Bado unowanga veke. Ana labandulala. Una thawi. Oh. Muchione chii chimachitika zinthu zetawerenga m'baibulo timazikhulupirira koma zomwe zija kuzeni mmoyo uno mmazikana chifukwa chani anthu ake amene amachitawo kuti wazoti awa kukalomba kukudalibe mvula nthawi ya Joyce Banda mbewu zidauma and I said let us pray and pemphero lake lachidule nangoti cumulonimbus iweyo so that ithandize move to another side apa pabwere wina wachilungamo somba inagochokera kumwamba and mvula inayamba maona now kuti uzizifotokoza ngati zizi kwa ine nimaona kuti they create unnecessary arguments. That's why I cut media from my church. Okay, komanso kera komuziti umandiona ngati fiti zinaza ufili kupene kasema jabani wina njoka yake wina so yake pa baona so kuto pangeze zijapanopa ndio njoka okay jabwino team program ya Cruise 5 ndipo lero tikuyeza ndi Rex Kalolo Chatambalala. Iwowa ndi running mate wa chipani cha UDF ndipo ali pa ticket limodzi ndi Atupere Muluzi. Atalengeza kunena kuti running mate ndi Rex Kalolo azimayi analulutira, azibambo anapukusa mitu, anyamata anatsekula kukamwa kuti ndi ndani ameneyo, wachokera kuti ameneyo. Anthu anchipani kugundana mitu sangasanga kuti kapena akuti aya ndale munayamba liti. ndikhoza nkhoyo ine ndo ndale Kuyambira kalekale. Koma ndale za chipani za frontline ndi ndikukhulupirira ambiri anandionapo ndi chidwi ndi ndale mu nthawi imene ndimakamba za federalism. Chidandipangitsa ndi chakuti nimaona kuti dziko lathuli pamayiko amene tayandikana nawo ndi dziko lokha limene likutsalira. Ndi mukufufuza kwanga naona ngati titapanga zisankho za democracy tidasintha mawu okhawo mwina a democracy koma anthu ife sitinasinthe. Chifukwa mtsogoleri aliyense amakhalabe president wodzikonda yekha wamphamvu zochuluka imene sizindisiyanitsira ndi nthawi yakamuzu. Mundivomereza timawerenga ma social media kuti kula anthu ena ukangoselewula nawo pa social media ndiye kuti akuzenga mlandu wa ndalama zochuluka. Zinthu zimene zikutsutsanaso ndi freedom of expression ija kusenzera kuti zinthu zina mu democracy sitidazimvetse bwino. Ndene ndinalimbana kwambiri nkuti nchifukwa chani m'Malawi mokha muno muli nkhani yakuti ndamanga nsewu, ndamanga bridge, mukapita ku Tanzania simuzipeza, mukapita ku Zambia simuzipeza. Anthu amamvetsetsa government system kuti ndi imene imapanga development mdziko, not necessarily mtsogoleri. Ku Malawi mtsogoleri amapanga chisankho choti bridge iyi sitimanga, ndalama zenezo zipite uko. Kusonyeza kuti amakhala ngati ni mulungu pakati pathu. Ndene malimbana ndi chimenecho kuti this is not the way to go as a nation. Ndene napanga study kuti kodi tikugwiritsa ntchito mtundu wanji wa democracy. Ndene naupeza kuti vuto si mtsogoleri, vuto ndi system imene timagwiritsa ntchito.
chifukwa system imeneyoyo olontakhala ineyo I will behave the same way. Chifukwa chakuti ma systems aja amakupanga capsize kuti zimene umaganiza ukanike kuchita umamba kuchita zimene system ikukuuza. Ndiye system ija ndiyo big man syndrome. Bwana inu ndinu wazeru kwambiri, bwana musavere awo ngozungulira mutu. Kumalawi kunoko if you advise properly umaoneka ngati waukira. Ndi chifukwa cha mtundu wa system. Ndiye nitaona ndadzapeza kuti njira yabwino imene tukule Malawi ndi ya federalism, koma osati momwe anthu amayikambira, koma federalism ya devolution of powers, imene ndi decentralization. Kodi account number 1 ija itati ichoke, ndalama zija zizipita muzigawo mokwanira, tiyerekeze Lilongwe Dedza aliyense akhale ndi portion yokwanira. Then ma chief executive amadera muja azikhala ndi mwayi wotukula dera lawo pogwiritsa ntchito ndalama zija. Koma mukhozaona kuti budget imatha kutuluka ma district ena olo chimbudzi wamangira palibe, pamene kwina zitukuko zambirimbiri. Zonse zikuchitika chifukwa chakuti zimene zimadutsa ku parliament si zimene zimachitika pa ground. Ku parliament zimakhaza gulu, pa ground zimakhaza munthu mmodzi amene ni mtsogoleri. Ndiye nditayamba kulankhula nkhani imene ya federalism, panali anthu angapo amene adachita nayo chidwi. Mmodzi wa iwo anali Atupele Muluzi. Okay. Ananditanira ku nyumba kwawo nthawi imene nkuti atasiya ndale ngati mukumbukira. Ndiye ineyo nali mmodzi walimbikitsa kuti munatilakwira chifukwa kusiya kwanu kwa ndale ineyo momwe ndimaonera Honorable Atupele Muluzi. Ndi mnyamata amene mu generation yathu adaphunzitsidwa kwambiri kumayendetsedwe a boma. Chifukwa munthu uyu chokera nthawi ya Joyce Banda anali ndi mwayi wokhala ma portfolios osiyana-siyana a dziko lino mpaka na boma la APM zidachitika. Now nitamuunikira zimenezo kuti inuyo ndi munthu wolemera kwambiri mu chuma chakuyendetsa dziko ndi mukusiya. Ndiye ifeyo Malawi tilowe naye kuti he believed in that argument and he said I will reconsider your concern. Ndi muja mmaona kuti Atupele Muluzi abwereranso kuchani kundale adabwerera ku UDF. Chifukwa iwo ankafuna kuti mwina apange pawokha. Ine ndamene dalimbikitsanso kwambiri kuti mukatero mulakwitsa pa ma pointers awa, inuyo bwererani ku chipani cha UDF. Andi mtsiku limenero jokingly anadzangonena kuti ningakuondwe utakhala running mate wanga sinimadziwa kuti kuli anthu soganiza mwe maganizira. Ndiye tinaseka ndoti I'm far from that. Nabwerera ukaronga. Then nditayamba ma public lectures a federalism ni mapempha iwaja kuti mungadzafotokozeko za economics. Chifukwa iwaja economics amaitsata bwino kwambiri. Ndiye amabwera mu federalism muja ndikuifotokoza economically komanso ndi momwe devolution of powers imayendera. Ndiyeno akamafotokoza inenso chidwi chimachuluka. Ndikhozonena moona kuti ndaphunzira zambiri zokhudzana ndi ndale mwina kwa iwo aja through my interactions. Ndiye federalism ija inapita kwambiri, inagwedeza ndithu to the extent yakuti ineyo personally nalandirapo warning from the current administration to drop it. Current administration ya MCP? Yes. To drop it. Ndipo ena mwazi nzanga amene nimacheza nawo amu administration adasiya kucheza nane chifukwa cha nkhani zija. Now kuchiro zitengera personal ndi chifukwa ndo nati ku Malawi tili ndi vuto lomvetsetsa. Mukapita ku parliament ndi House of Records kuli file kumene kuja ya 2019 anthuwa a MCP asadapite kukapanga challenge nkhani ku court chimene ankapanga push inali federalism. Kuti mesa Dr. Chakwera anakhulako pa nsonkhano kunena kuti ayi federal system. Yes. Anthu musayimvetsetse ngati imene chinali chitaganya chakale. Yes. Anakhulako zimene zozopa kwambiri and it's recorded. Ndiye anthu aku MCP amabwera kuuzani kuti iwe leka nkhani za siya zimenezo mpaka ndinasiya chifukwa kazanga adandiuza kuti ananda ang'ono. Amati chani, amaopa chani, amati musifa. Ndimaona ngati kusamvetsetsa chifukwa nditatsatira parliament deliberations
nimakumbukira leader of the house Richard Chimwendo Banda adalankhula federalism mpaka nandaseka kuti this is a problem we have in this nation. What is this? Adayankhula motani? Adanena kuti wadakwatira kuthyolo and federalism idzatigawa. Inenso ndakwatira kuthyolo. Federalism itigawa bwanji. Moti niyo kutenga ndalama za boma kugawa kuti izi nzadedza zipite kudedza, izi nza Blantyre zipite ku Blantyre, zigawa Malawi. Mesa tufuna tiyamikire the quality of people in that particular district. Inuyo kufusani Mena kuvetsetsa kwa amatanthauza kuti ndi kuti aliyense apite maboma makwawo. Vuto limakhala kuyankhira subject mausakuidziwa. Ndi vuto lalikulu. Chinthu ngati sukuchidziwa azungu amati shut up. Sinthawi zonse mwino panga shut up. Uziyeserako bekupereka magazo mwina. Chifukwa vuto kupereka magazo uthe kukamudu. Ambuye Yesu tundanzeru kwambiri. Adanena kuti mukapita kuphwando osathamanga ukakhala pa mpando. Chifukwa owakhala pa mpando akabwera mudzachita manyazi mukachoka. So it's the same thing. Muyankhula zinthu simukuzidziwa. Ozidziwa akaziyankhula. Inu. Mwachidule kwambiri kodi federalism imapanga suggest chani mwina kuti anthu amene akhala kuyankhula mosazindikira wakatabweraso. What are the arguments? Imanena kuti chani? Federalism imene timayikamba ili mmitundu mtundu umene ine ndimaupanga push ndi mtundu wa kugawana chitukuko mofanana. Muona kuti kumalawi kuno ma university ndomwe adasiya angwazi. Yes. Nchifukwa chosowa federalism. Pita nukarongo ku Tanzania, every region has a university. Mwana wa school amasankhidwa ma university mwina 4. Kumalawi zingathekezwe. Weka umasankho between the 4, let me go here. Chifukwa chani anthu aja mukapita, they are not practicing federalism, but they are doing devolution of powers. Amapanga spread chuma chawo mofanana. Ndekuti ngati mmene kuli kumayo kuno ndoti ndalama tizizigawa malingana ndi zigawo kapena maboma ndekuti maboma aja controlled by zigawo. So ife ndoti ku main ku parliament kuponya ndalama ku zigawo. Chigawo cha kumpoto ndalama chano ndichi. Ndiye kumene kujako sizitengera kuti pa akuyang'anira ndi northern aya. Aziyang'anira ndi governor. Governor can be any Malawian. Ndi chimodzimodzi central region zikhozotheka munthu amene ndi wakumpoto okhala governor wa central region. Zikhozanso kutheka munthu waku central region okakhala governor waku eastern region. Chifukwa ife ndife Malawi. Ndiyeno ana mukachipanga chonchija anthu aja ndoda muponyaso ma district. Ndi ku district kuja kuli chief executive amene ali ndi CV yake. Ndi munthu wa mtundu wanji uyu amadziwa zichani, amamvetsetsa zichani. Ndi apanga ma priorities. Adera litiro limene licha. Komene ayishuwa Capitol Hill ingakumbukira kuti kuli Chitipa kulibe msewu umene umakadutsa kunthalire ukalowa kunyika uko kukalumikiza bwinobwino. Singaganizeko. Koma ndalama zijoti zabwera pa regional, ndi regional yapanga integrate zapita pa district level. Apa yadziwa kuti adziwa kuti ife wofunikira msewu ndu. Koma inu mukachoka Capitol Hill mukakonza bridge pamene anthu safunapo bridge. Mwina anthu amaona ngati kuti zikhoza kuti gawanitsa potengera kuti amaona ngati kuti aliyense apite kwawo kumene anachokera. Ndi zimene tikuona kuti kuganiza kwawo lakwika. Tikuti chikusintha ndi system. Kodi chabwino momwe tikuyuza system iyi tosefe ndakulilonga yatibweretsa kulilongwe tonse. So tikasintha system itipangitsa bwanji kuti tigawane zigawo. Maplota ambiri mulilongwe munomu you find kuti landlord ndi Ankandawire, Agondwe, mukapeza kuti ena ndi Amaunde. These are not chewers. Mupita Blantyre the same thing. Ine kulilongwe ndibe nyumba yanga iri ukaronga. Koma I'm a central region person. So sizingagawe china chilichonse chimene kungofuna koncha kuti chitukuko chifulumire. Otherwise tingokhala stuck. Ifo pano patutukamba pano Joab. Our economy has crashed. Koma simungava administration iko kamba zimenezo. It has crashed. Our economy has crashed. Yeah, it's not in a good shape, but it has crashed. Mujeze ndi anthu economics akuuzani kuti this economy has crashed. The future is not looking well. Kodi munakhala ku member wa Afford bambo wanga
ndamene anali wa Ford achewa awiri oyamba mwa Ford, Augustine Tambala ndi Victor Magora. inu abambo anu kukhala atiwo Amagora adayimira UMP 1994 Mapuyi West, amalimbana ndi Gabriel Mlomo MCP. chifukwa ena amati iyayi akulawo alonda wa Ford itu awo. Ayi. We have always known Dr. Kalolo to be a member of Ford. In fact, kuti angakapezeke mpaka na running mate wa UDF. Zatheka bwanji. Ayi, bambo anga anali wa Ford chifukwa chakuti ndi chakufa chihana, they were good friends. Munthawi jama sakidwa ndi boma lapo yamba lichi. Achakufa chihana madzabisa laponso kwathuko. Gamoto chija chima don't touch me, chija kwathu chidagonako. Chidabwera ndi JF Kennedy Foundation. Zinazoona zoti chimati don't touch me. Ni mwananga nakango. Ndethu jenkankhula kwa makuti nanga si pano pati cause of vetsetsa mkokwera kwa technology. Ukachiyandikira chimamveka mawu kuti don't touch me. Chigari baba ikuoneka kuti ndi technology chabe, ndi zinthu zoti tikhoza upanga. Sina hivyo kwa kukula kunoda zindilira khala. Ndithu gamera jamaa imati don't touch me. Anane ati chakufanana ndi chimati don't touch me. Utekucha chachilendo pagamera inali don't touch me. Don't touch me. Ndanga makacha lero ndala kulija. Anyama tokulira mugeto gamera yo yankhula. Let me go and touch. Okay, don't touch me. Atalengeza kuti akusankhani ngati running mate. Atanakulandirani bwanji ku chipani chifukwa mmene mukulongosolera apa ndikuona kuti ubale wanu ndi waukulu kwambiri pakati pa inu ndi mtsogoleri wa chipani. Yes. Koma I don't think the party knows you. Running mate si munthu wa chipani. Running mate zimangotengera president kuona kuti kodi ine masomphenya amene nawo amene angandithandize kuti ndikwaniritse ni ndani. Andi pamene pali vuto chifukwa chonena kuti ndi ndale zakumawa imene zilili. Yes. Anthu amene amanyamula president ndi running mate wake ndi anthu achipani. Ndipo anthu muchipanimo kuti akhulupirire kuti akuluakulu tiyeni tigijime pa ground. It's because ali ndi trust mwa anthu awiri aja. Now president akatuluka kwambiri kukatenga munthu kubwera pamakhala chiopsezo yonena kuti anthu anchipani sakondwera nazo zimene zozo. Nthawi zina zimatengeranso kuti chipani chadachiumba motani. Chifukwa kwa ineyo UDF andilandira bwinobwino, chinthu choyamba. Chinthu chachiwiri I think ndaonamo kuti ndili muli ntchitonso yoti nane ndigwiremo. Komanso UDF sikuti ndi yachilendo kwambiri kwa ine chifukwa agogo anga amfumu akalolo ndi acheya Abakiri Muluzi pamene amalamula dziko lino anali ngati munthu ndi m'bale wake. Otolo maliro agogo anga amene adapanga ntchito yayikulu kwambiri anali acheya. So pankhani yakulumikizikako ngati mafamilies kunalipo kale UDF yo idagwira ntchito kwambiri ndi agogo anga komanso ankusa nkhoma amene ajene ndi agogo anga. Moti Flora nkusa nkhoma ine ndi anti wanga. So mukhoza kuona kuti amene wawa ndi anthu akuti politically ndi UDF. Here is the problem Akalolo. And Dr. Bakiri Muluzi analankhulapo pankhani imeneyi kunena kuti ndale izi zomanena kuti running mate kumambisa ngati pangoli sindale zabwino chifukwa chonena kuti look, presentation of nomination papers is happening just 2 months before we go to polls. Yes. And before presentation ya nomination papers anthu samadziwa kuti running mate akhala ndani. Yes. Mukhoza khala kuti mwina muchipani munalimo kapena kunalibe koma anthu samadziwa. Now you only have 2 months kuti alengeze kuti running mate ndi uyu, anthu amukonde, anthu amupange support, yeuja apange alumikizane ndi ma structures onse achipani, anthu adziwe to the extent yonena kuti Bakiri Muluzi azitha kunena kuti ase Rex tapita ku south ine ndikupita ku north. And you should be able to be welcomed kumene kuchako. Yeyo sakala ndidwe. Nose mukhale kuti that can't happen in 2 months. It would have been better mukana wonetsedwa mwansanga Simba style kuti ndameneyo amene akutenga ujeni. Anthu ambe kukudziwani, anthu akuvomerezeni. It takes time for people to gel. Some people have been in the party for 10 years, 15 years. Akala kudziwana, ma meeting amadziwana ku region, ku district, ku area. Inuyo now you're coming there. Anthu ngati zatenga chikwama kaya.
that to me is a problem. Tizione pa njira ziwiri. Concept imene mwapereka choyamba ni perception ya normal imene anthu akhoza kuiona choncho. Okay. Koma ine ndikuiona kuti choyambirira amene ali ni ntchito yayikulu ndi president ngati akuzidalira kuti ineyo ndimazidziwa zinthu ndikhoza president ya chipani ndi anthu nanga si president ndi leader ndi amene amatsogolera nchifukwa zinthu zikalakwika we point at a leader anthuwo koma anthuwo nawonso amadikira leader awapange sure kuti this is the way to go. Now kwa ine ndikuona ngati point imene ndiyobveka ndizoona komanso tikafufuza bwinobwino kumpanga define learning mate chomuonetsera msanga sindikuchiona. Ndizoona kwa ineyo chifukwa choyambirira learning mate kwa ine momwe ndikumvetsetsera learning mate choyambirira ni munthu amene amvetsetse masomphenya ako ngati mtsogoleri. Yes. Chachiwiri akhale ndi ability to execute and perform a miracle. Okay? Learning mate si wachipani kwa ineyo chifukwa tikatero ndiyoti ma mistakes iso amene tikupanga ngati dziko chifukwa zikhoza kutheka kuti tikatengera za chipani muona kuti okay ndipereke chitsanzo cha chipani china ngati mungandivomere. Yes, MCP constitution yawo learning mate amene okha vice president koma akatenga munthu wina amene si vice president amene adapanga resign mu executive yawo amene sadatengera chipani ku court. Now imene ijayi mukangoyang'ana muona kuti ndoti pali vuto ifaja kuti constitution is affected. Pamene mukapita ku UDF sizili choncho. Mu constitution ya UDF president amakhani ntchito yoyang'ana amalawi onse nsanje tuchitipa nkusankha running mate ndi policy yawo yakuti tingathandize bwanji dziko. Mukapita ku UDF simupeza ko ndale kwambiri. Ku UDF kuli kuganiza mwa development not kwambiri zokokana and it's a beautiful thing imene ndachionako kuti ku UDF chiliko kunena kuti anthu they are ready to listen and they are ready to be trained. So ukalowa mu UDF ukhale trainable. Ndikhoza kuzana kuti from the day imene anapanga announce kuti I am the running mate a president anga zimene andiphunzitsa zokhudzana ndi boma ndi zinthu zozama zakuti mwina ena akhala mzipani zina zaka ndi zaka sakuzidziwa. Ndisutsane nanu pa nkhani yonena kuti kuonetsa running mate mwansanga is not necessary. Do you realize kuti UDF itati yawina lerolo atupere muluzi nkukhala president, you are likely going to be the vice president of the Republic of Malawi. Yes. And you mean kuti that person is a person we need to have known for only 2 months? Now vice president akuyendetsa chipani akuyendetsa boma. Akuyendetsa boma. Tsopano boma ndi chipani zikufanana. Iyayi. Ndi pamene napo kunena kuti kuchipaniko ndi njira yokalowera vice president sakusankha area chairman. Ayi. Sakusankha MP. Ayi. Sakusankha councillor. Koma ndikunena kuti akusankha munthu amene akhoza kumvetsetsa administrative system ya dziko. The party owes it to us to tell us in advance who is our potential vice president. Inuyo mukhoza khala vice president wa ine. I don't know you. You have just come on the political scene last month. That's when people saw you there, hamati akufanana na gangata ndi ndana amene mwina ni baya anakuza kuona ndimene mafana ndaganga. Mwina ndipo na alright. Google osamuona. Ndina. That's the person who would be our vice president in 2 months. We need to know this person. Atupere muluzi tadziwe, running mate wawo timudziwe, tikamaka vota kuti ndikuchonga, fati tikamaka chonga kuti ndikusankha atupere muluzi. Inuso muli paseli tikusankha so ndi nomwe amene popo. Yes. Now, we cannot just say kuti atupere ni madziwa, awawa sindikuwadziwa koma we found I should vote. That to me is the problem we have. People don't want to offer themselves to scrutiny. Ma vice president, ma running mate akumabisidwa ngati chamba kuti kudutsa nacho pa polisi. Amalawi akumanidwa mwayi owadziwa ma running mate awo. That is why timangodzidzimwa kuti akuti awina. A vice president ndauje. A vice president wamba kuchita zinthu zina zake zodabwitsa anthu kumadabwa kuti
koma tikanadziwa kuti a vice president asidzapanga izizi mwinaso ticket yonse isitidakachonga yayi. That to me is a problem. Yes. And I'm worried I if you should don't recognize appreciate that that as a to problem. you. I should appreciate that on that. Kunena kuti observation yo ndiyoona. Okay. Kunena kuti pa angoti memwazika. Yes. Komano zikhozo panga mwina apply kuma learning mate ena. Chifukwa kwa ineyo kumene anthu sangandidziwe ndikundale kokhako kwakuti chipani. Komano kunena kuti kuthandiza dziko lino kuonekera mu zinthu zosiyana-siyana zaini mapanga ndikukhulupirira kuti ndiochepa. Chifukwa ndaona ma forums achipembedzo ambiri, they are very happy with the appointment. Komanso achewa ambiri, they are very happy with the appointment. Because anthu amene ma forums achewa I interact and ndimayankhula nkhani za development. Okay. Sindikamba kwenikweni za ndale. Okay. Komano development. So mantha awo abwere pa national system. Kuti I think it's good titapanga consider kuti mwina learning mate azidziwika msanga. Ngakhale kuti apapa tikungoyang'ana mbali imodzi koma tinene tike advantages and disadvantages. Okay. Then we make a decision. Titere tisauluke titere inuyo mukuonapo ubwino wanji pakubisa running mate mkudzamutulutsa 2 months before we go to pause. Ndiuze ni ubwino umene mukuona. Ineyo ubwino umene ndikuona ngati personality yanga ndiye kuti akundipatsa pressure on energy that I have to do extraordinary things in a short time. Okay. That ikundiphera nthawi yosewera. Do you think imeneyo ndikolire yoti tizikhala tikupangira veti vice president on as a nation? Zimenezo mukamba za ati chipani level. Komano ife ngati dziko, if that person has a potential to become our vice president. Ife tizikhala kuti koma uyuyu in 2 months anakwanitsa kupanga izizi ndiye kuti adzakhala vice president abwino. That ifeso measure athu ikhale imeneyoyo. Then ndifunse nawo kuti kodi vice president uja tikandziwa msanga tipanga chani kuti tumdziwe? Vice president timuona mmene akudzipangira conduct, mmene akupangira articulate mfundo za chipani chake, mmene akupangira articulate masomphenya achitukuko cha dziko mmene zilili. The vice president, God forbid, the president dies, automatically becomes the president of the Republic of Malawi. Now, ndikukankhabe nkhani iyo nena kuti this man who we only had 2 months to know became our vice president. And mwatsoka a president anamwalira. The man is now our president. Our president. And we only knew that man in 2 months. In 2 months. Ndete zidzadabwa munthu uyo akamadza china zinthu zodabwitsa pamene pacha. You see where this part is put us now. Tigwiritse ntchito ndekuti vuto ndirakuti Joabu mukuona Malawi amene kulibe. Koma ndofunika Malawi yote mlenga abwere wachonchoyo. Chifukwa ma vice president amene akhanawo mdziko muno amayankhula chinthu chofanana. Amanena kuti ndimadikira abwana anga andipatse ntchito. Ndipo inu mawu amene mmawamva. Nawo pakadali panopa koma pakadali panopa pakadali pa ndekuti tivomereze kunena kuti ntchito ya vice president ndikuthandiza president. Ndiye kuti vice president amvetsetse president wake masomphenya ake and apange push add the value on that. Pakadali panopa ndi Malawi amene tili naye. Komano Malawi amene mukumfunayo ndiofunikira ngwabwino. Koma ndoti tikonze zinthu zochuluka kuti tifike pakuti vice president naye akhoza kukhala ndi zake zolankhula. Chifukwa inenso ndikupempha kuti mumva chachilendo kwa ine. Ine ntchito yanga ndikufotokoza zimene masomphenya abwana wanga ali nazo. Andi ndionetsetse kuti masomphenya aja I own it as a vice president. Nyimbo number 4 mprogram ya Cruise 5 tikucheza ndi a running mate achipani cha UDF 16 September 2025. Iwowa ndithu apereka nsana wawo kuti kwapulani kumene kwa Malawi ine ndikupita chitsogolo ndipo amene ndayika patsogolo ndi atupere muluzi amene wandi Rex Kalolo chatambalala. Nyimbo number 4 ikhanyi bwanji? Come Burning Spear. Come zalowa kumarege rutsopano zalowa kumarege. Come kuimba kwa Burning Spear mprogram lero ya Cruise 5. Mfundo za chitukuko za UDF ndi chani mkumvetsetsa kwanu? Mfundo za chitukuko za UDF zaima kwambiri pa kupanga stabilize economy. Chifukwa imene nkhaniyo yambirira kuti
tikaipanga stabilize economy and tithawe ngongole komanso tiwine donor confidence so payalidwa mfundo zimene zikuyankha ku zinthu zimene zizi. Mfundo yoyamba ndiye unaona kuti IUDF through mtsogoleri wathu amene ndi Atupele Muluzi anapanga geosurvey ndikuona miyala yathu yodula mdziko muno nkuipanga value ndikukambirana ndi ma potential investors amene they are ready kuti athandizire kutsegula sovereign account munjira ina upanga pump in money ndicho linga chakuti apange stabilize economy ija tikamapanga mine tizipanga subtract from that money at the same time tizipanga address ngongole ija tili nayo ija ya imene panopa it's about 16 trillion yes. So mfundo zawo zaima kwambiri pakuti tipange build and tipange promote innovation chifukwa choti we are going, this is a digital era and tikapanga innovate tipange grow ndekuti tikupanga grow the economy that we have komano economy ilipo nkale mdziko muno imene imatsamira kwambiri ku agriculture now UDF is not looking into that kwambiri ikuyang'ana ku trade kuti we should grow economy using trade ndiyeno ukaitsatira kuti ukaona trade ndi kuthekera kumene kungakhalepo kupanga improve ma local industries industrialize our nation ukayang'ana pamenepo ikupanga sense kwambiri ndi nkhani ija yakuti tili ndi miyala imene anthu akuifuna as I'm speaking kuli MOU yosainidwa kale ndi United Arab World imene adasainirana United Arab World ndi Atupele Muluzi and ndionena kuti ngati zingatheke kuti pa 16 tawina ndifa UDF the first 100 years days in office ipezeka kuti the economy has been stabilized because of this procedure imene ndaifotokozayi chifukwa choti the MOU yo is standing for 12 months and after 12 months it will not be valid. So ndiyo kuti asainirana. If you want a copy, I have it. You can go through it. You can even Google it. It's there. It's valid. It's real. And it's ready for consumption. Tikamanga Google tizi kama oti cha. Ndikupatsani jeni yake. Fati nafuna kuti sinalowezi. Okay, yabwino. Komano the document is there. Okay, yabwino. Ndiya kuti when you go through it, you see kuti munthu yuda makonda dziko lake. Muli nkhani za health, muli nkhani za education, muli nkhani za chinyamata, azimayi, and Malawi can be industrialized. Komano vuto mwina ifeyo mundivomereza jowapo. Mukaenda m'maiko enawa simamva za ndale. Kumakhala anthu amakambirana za business kwambiri. Ku Malawi timakamba za ndale kwambiri than another thing. Munjira ine fete dapotoka ndendofunika kuongola. Chabwino. Yes. Ndine zinthu zitatu. Choyamba manifesto yanu mwapanga lero nchingati sikumveka ayi. Manifesto yapangidwa komano sanapangero ncha president. Okay. Akungoyikamba apo ndi apo koma pakhala proper launching. Ndikuona nthawi itu it's quarter to voting itu. Ndiye manifesto mpaka na pano muna launch anthu akuvana ausozo. Ejeni manifesto ilelede china chilichonse chilelede on website muipeza. Chimene tikukamba nchakuti president ungopanga nsonkhano nkuifotokoza chimene sichinachitike. Komano manifesto ilelede it's on social media, you can access it, you can go through it. Nati pali zitatu. Two, ena amanena kuti dziko lino we need something drastic. Yes. Tipange reset titembenuze galera liyangene uko. Pamenena akuti maybe we don't need that. There are simple things that we have been doing. We just need to tweak them here and there. I don't know kwa philosophy yanu ndi yotani. Komabe ndimafuna ndidziwe kuti zilipo zili zonse za chilendo zimene tiziyembekezera kutakhala kuti UDF yalowa mboma 16 September 2025 kuti amalawi atene kuti poyamba timalowera uku pana kuti tizitere
poyamba timasayina chonchi panali tizitere zilipo kapena mudzangolimbikitsa zimene zilipo kalezi? Ayi zilipo. Chinthu choyambirira ndichonena kuti tikakamba za Atupele Muluzi tikulankhula za munthu amene wakhala mndale kwa nthawi yayitali andi akudziwa ndi momwe dziko lili mayendera. Malawi mukamuyang'ana bwinobwino vuto limene lili pa Malawi ndi ma theories. Ndikupatsani chitsanzo. Tonsefe tidamva za 2063 vision. Imene mukayitsata ikafika pa 2040 amanena kuti Malawi akuyenera achepetse population yake ndi 1.4%. Ndicho nchwete ndicho linga choti tikwaniritse masomphenya aja. In another way panopa Malawi ampatsa ntchito yakuti aonetsetse kuti population sikutani sikukwera. Now comes a politician say kunena kuti I'm investing mwana usabadwa, which is fighting against vision ija. Vision ija it's a national thing, and the vision ija kuti ifikire it's depending on an administration. Nenga administration ikuyambaso ndiyo yokuja muona kuti anthu ena sakuganiza kuti zimene zizotanthauza chani. That's a boost on population imene ikhaleso pressure on our economy. Okay, now chimene wafuna kuunikira ndi chakuti UDF, because of the leadership is youthful, we are thinking in generational investment. Sitikuganiza zinthu za zongofuna kondweretsa anthu koma the truth on the ground. Drastic change is needed in Malawi. Machitidwe athu azinthu sakuyankha tsogolo. Chabwino. Amene akunena kuti akupanga support anawo sikuti kuti pitani kaberekeni akungoti ana amene akubadwawo tiyathandiza kuti message imene yoyo ikutanthauza sakuti kaberekeni sakuti information will encourage or discourage. Information chinthu choyamba kuthandiza ifeyo tipange work out pa namba ya anthu amene tili nawo panopa 20 million people tikuti nawo chani tiwatulutsa amene wa mumphawi. That's the message. Ndati zinthu zitatu ndanena kuziwiri. Chachitatu ndi kutengera tsopano how you are going to harmonize maganizo anu amene munali nawo aja a federalism acha ndi chipani chimene tsopano muli mochi chifukwa mwanena kale kuti munayamba maganizo amene muli panokha simumayankhula ngati chipani. Koma ndi maganizo andi mwanena kuti munalumikizana ndi mtsogoleri wa UDF motere. Now maganizo amene acha ali pati tsopano akulowa nawo mu chipanimu kapena mwanena kuti izozo mwina tibazi tayaka yewu kapena zili pati? Mukaona boma tingotenga Malawi. Yes. Malawi is decentralizing. Yes. Eri? Yeah. So kwa ifeyo tikukhulupirira kutengabe concept yomwe ija. Yes. A president anga Atupele Muluzi amadziwa kufunikira kwambiri kwa decentralization. And sizachilendo ndi chinthu chimene tikuchikhulupirira kunena kuti tiyesetsa kuti pakhale equal or kapena a balance ya development mdziko munomo. Decentralization ndisasokoneze ndi federalism and I know you are smart enough to know the difference. Chifukwa decentralization imachitika where there is central government. Federalism chimene mapanga break kwambiri ndi central government here because memwe na kuti kanene ma governor and decentralization does not talk about that. Decentralization it's an aspect. Okay. Tikhoza kutero. So you cannot say that boost decentralization as an answer to federalism. Decentralization it's a step to devolution. All right. If it devolution. Systems of government are significantly different. Kumbali ya decentralization iko ndi ukumukupanga federalism. So you will still have to make a decision. Kunena kuti okay, takati kupanga decentralization, but now we are proposing a whole shift in the system ya government because now tikupanga devolve power, tikuika magavana ukugavana tikhala ndi president kandi prime minister awazipanga report ukoko. Then pamene ufuna kudziwa kuti pamene papa mukupalumikiza bwanji. All right. Devolution it's the way people think on their development. So federalism it's a system of government. Yes. Ababa sitingakambe za federalism. Okay. Because federalism it will take a process of things. Pamene devolution you can inject into this system. Okay.
ndikupanga kuti pasakhale dera limene likutukuka kuposa dera lina. Yes. Chitsanzo eti ine ndimakhala kumpoto. Ukangochoka Kasungu walowa tinoti wafika Mzuzu ukhote uku kumakhala ngati wapita dziko lina. Kukhotera kuti kuti watenga Rumpi, you are going to Karonga. It's like you are lost, you are in another world. Devolution of powers will address that. Okay. And kuipanga address ndio tikukamba za kuti decentralization ija yakula. Chifukwa decentralization impoyambira tikamvetsetsa ubwino wogawa chuma chathu nkumachiponya mmadera, we will think greater than that. Yes, then we will devolution. Tsapano kumbali ya zachipembedzo munayena zija inu ndinu Khristu pamene atupere muluzi ndi wachipembedzo cha Chisilamu ndikhulupirira. Chiyambire ni kucheza ndadziwa atupere kumbali imene timakamba kwambiri za dziko. Yes. Andi ndimadziwa atupere muluzi ni munthu amalemekeza zipembedzo zonse. Andi ndimadziwa kuti ku Chisilamu atupere muluzi amapita. Komanso ndimadziwa kuti ku Chikhristu amalimbikitsa. Chifukwa atupere muluzi ndikhoza kudabwitsani kuti we have prayed together for some time. That angu ambiri simaidziwa. And ndi munthu odakhoza kudabwitsani kwambiri. He is a prayer warrior ndipo amakhulupirira kwambiri mpemphero. Komano chifukwa chakuti mwina nthawi zina anthu ngati momwe unenera mukuti ukakhala ngati ine sindochoka ku chifumu, anthu akuthuma kuweruza ngati fumu payeso dakhalepo fumu uli mmagazi chabaya ku chifumu zimachitika. Mfundo zimene matsitsa apa za devolution of powers zopereka ndalama ku madistrict zikufanana kwambiri nda UTM mutu. And actually anthu amayembekeza kuti UDF ndi UTM mwina mungopanga alliance kuti basi muthandizane mphamvu. Simunaganizeko zimene zibwana. Tikambeka ichonchi ku Malawi kunoko pang'ono timakhala little bit funny tikamayang'ana zinthu. Kwa ineyo zipani zikuluzikulu mdziko muno zilipo zitatu. Ifa zipani izi zidayendetsapo boma la Malawi. Tikukamba za UDF, tikukamba za MCP, tikukamba za DPP. UDF mwayika nawo muzipani zikuluzikulu. Ndi chipani chachikulu. PP so inayendetsako ndeti zikhale 4. Yeah, 4. Mwati zinayendetsako. Yeah. Now ku Malawi ndikuza ni chitsanzo cha prophetic churches. Ndi chifukwa chani prophetic churches imakanika kungobwera ndi synod and learn this thing properly. Mupeza kuti vuto ndila kuti Amalawi aliyesa mafuna number 1. Okay. Although ulibe quality yokhapa number 1 ipo umaganiza kuti ukhala pene kufa cha molalo. So this is another problem imene imapanga affect ndale za mdziko muno. Number 1. Number 2, alliance in mdziko muno you have to think twice. It has never given us good results. You help someone to cross, you become a victim after crossing. Kulibe chipani Malawi muno muchingapange challenge this statement. They have victimized my vice president. Motoro ineyo ngati anthu amene amandikonda mwina kankhawa koma khala patiso pamenepo koma looking into the quality of the leader I'm serving. You are happy, you are okay. I'm happy, I'm comfortable with him. Koma otherwise za alliance Malawi munomo. Ndi chinthu chakuti kamachipanga mwina kapena tisinthe mapangidwe alliance yo pazikhala anthu oganiza ndithu mozama nkupangadi zinthu zomwe chitetezo mokwanira koma ino muona ma document alliance mwa makanidwira. We have to wind up our chat with Dr. Rex Kalolo Chatambalala. I've got a set of questions which I'd like to ask you, to which you can only answer yes or no. But first, I want you to tell us your full name. What's your full name? My full name is Rex Kalolo Chatambalala. Do you have any tattoos? No. Do you have any piercings? No. Do you have children? Yes. Have you ever shot a gun? No. Have you cried over someone? Very much. Have you fallen in love before? Yes. Have you killed a chicken before? Yes. Have you gotten into a fight before? Yes. Have you gotten any surgeries? No. Have you ever been hospitalized? Yes. Have you donated blood? Yes. Do you know your blood group? Yes. Have you ever smoked weed? No. Would you smoke weed? I not do tantawi. I didn't know there's time to smoke weed and time not to smoke weed. Have you ever drunk alcohol? Yes. Do you drink alcohol? I take wine. Okay. Have you broken someone's heart? Yes.
Have you had a crush on someone? Yeah. Pamene tikupita ndikupatsani mwayi oti munene mawu anu otsiriza. Mutakhala kuti mwapeza mwayi oti muyendetse nayo dziko lino, uthenga wanu kwa amalawi ukhoza kukhala otani? Chimene machiona kuti chimene chimakugwiritsani kuti amalawi, why amalawi tatiyeni titapanga chonchi ndipo ine nditangopeza mwayi ine amalawi adzandimva chifukwa easy just in few words. Alright, ineyo mawu anga omaliza ndionena kuti mwayi utapezeka kuti zayenda bwino, of which we are believing in ourselves. Kuti 2016 I mean pa 16 September we'll perform a miracle, that much I know. Komano chimene ninga pange kuti amalawi tichiganize bwino ndi focus pandale titachotsa tike focus pa development. 1 2 Malawi ndi dziko lokhalo limene limakonda ma negative a munthu, not ma positivities. Kumakhala kuyankhula kwambiri pa munthu panga amplify zimene munthu janalephera osati zimene munthu jangakwanitse. That's a negative, it's not helping us as a nation. So chidwi changa chikhoza kukhala kuti there will be an order of discipline in this country in terms of being responsible on how to use social media, being responsible on how to respect my elderly people. I don't believe in politics yonyozana. Kuti basi momwe tungofulokoza zimene udzapange uzikhala busy kunena ena nzosathandiza. Muona tolo boma tikati anthu akatenga amamba kunena administration yacho, that's weakness. Momwe inu mmanena kuti mufuna boma mmadziwa kuti kuli mavuto amenewo, just to sort it out. So as UDF sitidzakambako za nkhondo za Ukraine sizotikhodza, za COVID sizokutikhodza. We are still Malawians, we can survive mavuto wazibwerabe. So tikakhoti mavuto akumabwerabe ndiye tizipeza mavuto ajangati ma excuse ndiye kuti pamene papo pebecho itokupanga. We have to bring a solution to any trouble that comes. That's why we need youthful leadership, and the youthful leadership UDF is offering it. Tatoza mbiri Rex Kalolo ndikufunira zabwino zonse. Thank you so much. Nyimbo yotsiriza khala nyimbo yanji? Nseli ya Miracle Chinga imene anaimba ndi Evans Mereka. Evans Mereka ndi Miracle Chinga akuti Nseli. Kumalizanso program yathu momwe timacheza ndi Rex Kalolo Chatambalala, running mate wa UDF 16 September 2025.